ตอนนี้ชื่อว่าตอน Banks and Money ธนาคารและเงินนะคะไม่ใช่ธนบัตรและเงินแล้วภาษาไทยเรานะครับเรียกธนบัตรว่าแบงก์เหมือนกันนะว่ามาจากคำว่า bank note บันทึกจากธนาคารก็คือธนบัตรนั่นเองนะคะส่วน money นี่เงินไม่มี s เมื่อเป็นพหูพจน์ค่ะไม่ปะปนกันนะครับเงินกับเงินตรานี่ต่างกันนะครับ money เงินนะครับเงินตราก็เป็น currency อันนี้เงินตราหรือว่าสกุลเงินนั่นเองนะคะก็คือบาทเยนปอนด์ดอลลาร์รูปีกีบจาร์ดอะไรก็ว่าจาร์ดมีจริงๆแล้วยังไงมันจะซื้อของกันเนี่ยนี่อันนี้กี่จาร์ดเนี่ยมันแย่นะมันไม่กี่จาร์ดครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยสับแสงในเรื่องของการเงินนะครับถึงโอกาสจะใช้บ่อยไม่มีแต่ก็มีเหมือนกันที่สนทนาและพูดเรื่องเงินเรื่องทองนะครับใช่ค่ะถ้าเกิดว่าท่านทำธุรกิจนะคะแล้วก็หรือว่าคิดจะแค่มองการไกลอย่างนี้ก็สามารถที่จะศึกษาไว้ได้เพื่อที่จะเป็นกำไรชีวิตค่ะหลายวงด้วยแบงค์คำนี้นะคะมีอีกความหมายหนึ่งซึ่งต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคือแปลว่าขอบแม่น้ำยังไงฝั่งนะริมน้ำไม่ได้ฮะขอบแม่น้ำนะตรงสุดเลยมันทำให้นึกถึงเพลงหนึ่งไหมใช่ Bank of the Ohio ของคุณโอลิเวียนิวตันจอห์นนะคะที่เพิ่งหายจากการเป็นมะเร็งเก่งมากทวนความจำนะครับ I asked my love to take a walk to take a walk just a little walk down the side where the waters flow down by the bank of the Ohio แต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของแบงค์ที่แปลว่าธนาคารค่ะท่านใช้ธนาคารเพื่อการใดบ้างนะครับให้คุณเดวิดคุณเควินคุณแนทลีช่วยอธิบายครับ Today we talk about banks and money and we meet this man Chris Bailey who works at the Bank of England Banks and money What do you use your bank for? I use the bank for paying in my salary each month. I use it to cash my checks, basically. That's really all I use it for. I never go into a bank. I simply use it as a method of storing my money and drawing it out. I use a bank for my checking and my savings accounts. I personally would be very happy if I never had to walk into a bank again in my life. I'd much rather keep my money in a tin trunk underneath my bed. The question is, what do I use my bank for? Well, it's not my bank. It's the government's bank. I wish I had a bank, but I've never been any good at doing business. Some say that banking is not a business. All you need to know is how to count. That's all. Interest is what you play with. So, I use banks for enriching bankers. The richer they get, the more prosperous the government becomes. And so does the whole nation, which includes me, doesn't it? I've just opened an account at my local bank here in London. I'm waiting for a checkbook. Instead, I got a letter from the bank this morning. Dear Mr. Dutcher, thank you for opening an account with us. Unfortunately, your checkbook might be delayed. Wonderful. Your checkbook might be delayed. Might be delayed. Perhaps it will be late. เรื่องของการคาดคะเนเนี่ยคนไทยเราภาษาไทยเราก็พูดกันบ่อยเหมือนกันนะฮะมันอาจจะมันคงจะบางที It might be It may be Perhaps it will ค่ะแล้วก็จะมีคำนี้นะคะ delay นี่คำนี้กริยาค่ะแปลว่าทำให้ล่าช้าค่ะเมื่อ delay เติม ed delayed เข้าไปก็เป็นถูกกระทำให้ล่าช้าครับค่ะเช่นว่าอะไร It might be delayed The flight is delayed by 2 hours อันนี้ก็คือถูกทำให้ล่าช้านะฮะได้ยินบ่อยนะครับที่สนามบินนะครับก็ไม่นึกว่าในแบงค์
ในธนาคารจะต้องได้ยินคำนี้เหมือนกันมี ใช่ นอกเหนือไปจากคำว่า current กระแสค่ะ ก็จะมีดอกเบี้ย interest นะครับ Interest ซึ่งความหมายเดียวกันคำเดียวกันเลยกับความสนใจอ่ะใช่ไหม น่าสนใจ อะไรอย่างนั้น ทำไม ไม่ทราบ อ๋อ ดอกเบี้ย มันอยู่ๆมันก็ได้งอกขึ้นมาเฉยๆ ไม่น่าสนใจเหรอคะ น่าดีใจ น่าดีใจ ใช่ไหม น่าสนใจเป็นต้น แล้วก็มีคำว่า account บัญชี saving ออมทรัพย์ cartoon การ์ตูน cartoon Can I help you? Yes. I'd like £1 million to be transferred from my current account to my deposit account. I'm sorry, I'm very busy. Are you going to transfer the money? Of course not. You haven't got £1 million. In that case, I'd like to close my account. Fine. No problem. Goodbye. Did you hear that? He wanted me to transfer £1 million to his deposit account. Yes, that's Mr. Higgins. He's the bank's biggest customer. Oh, no. Mr. Higgins, come back. He was richer than he looked. That customer had 2 bank accounts. He had a current account. That's the account you use a checkbook with. It's also called a checking account. He also had a deposit account. That's an account which pays you interest on your savings. It's also called a savings account. The customer wanted a rather special service from the bank. I'd like £1 million to be transferred from my current account to my deposit account. To be transferred. And Kevin wants something from his bank. I'd like a checkbook to be sent to me immediately. I said I'd like a checkbook to be sent to me immediately. I told the bank that I wanted a checkbook to be sent to me immediately, but the letter says it might be delayed. I wonder why. Well, your references have to be checked. Do they? Oh. Perhaps it's just a problem with the machine that prints the checkbooks. What sort of problem? Well, the machine might be broken. Do you think so? Well... Yes, that must be the reason. Oh. Your references have to be checked. Your references have to be checked. The machine might be broken. The machine might be broken. ทุกประเทศเนี่ยนะคะจะต้องมี Central Bank นะคะบางประเทศก็ดำเนินการโดยรัฐบาลบางประเทศก็ไม่ได้ดำเนินการโดยรัฐบาลค่ะ Central Bank ของประเทศอังกฤษนี่ดำเนินการโดยรัฐบาลนะครับหรือในชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ The Bank of England ค่ะ นะครับ หน้าที่ของ Central Bank ก็คือว่าพิมพ์ธนบัตรนี่ ซึ่ง สำคัญ ต้องเล่นกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเสมอนะ ใช่ ครับ ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าจะหนีตามนักปลอมแปลงธนบัตรทั้งหลายไม่ให้ตามทันไงคะ ใช้คำว่า they have to be ahead so they look ahead for new technologies and they hate Xerox machine นั่นแหละครับโดยเฉพาะเครื่องซีร็อกสี ใช่ ซึ่งทาง Central นะคะก็เลยต้องใช้กระดาษที่แตกต่างไปจากกระดาษ Xerox ทั่วๆไป นะครับด้วยลวดลายที่ยากกว่า ใช่ สีที่วุ่นวายกว่านะครับ หายากๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้น นะคะแล้วแถมนะคะต้องเปลี่ยนเทคนิคเนี่ยทุกๆ10 ถึง 15 ปีด้วยล่ะค่ะ โอ้เวรกรรมเนาะ Britain's central bank is called the Bank of England. Chris Bailey works at the Bank of England, and he's going to tell us about the work that is done by the bank. The Bank of England is Britain's central bank. Every country has a central bank. We are the government's bank, and we are the issuers of the money, of the notes that circulate in Britain.
Some countries have independent central banks where by constitution or by law the central bank is set up separately from the government. But in this country, the Bank of England is owned by the government. They own all our shares. We are part of the government team. So we give advice to the Treasury and to our Chancellor of the Exchequer and to the Prime Minister on monetary policy, what would be an appropriate policy, how fast to let the money supply grow. Once the elected politicians, once our democratic government have reached policy decisions based on our advice, we then carry out those policies. One of the main functions of the Bank of England is to print and issue banknotes. How is that done? The printing of banknotes is a very complex function. We have to be sure that our notes are as secure against counterfeiting and forgery as they possibly can be. So we want to use the latest printing techniques that are available. We reissue the currency notes about every 10 to 15 years in Britain. If we didn't do that, there's a risk that notes could easily be forged because printing technologies change. We need to be ahead of the counterfeiters. For example, one of the problems which all central banks face these days is that of the color copier machine. Notes might be forged on a color copier simply by putting them into the machine and people having a go. We keep ahead of that, partly because of the very complex paper we use, which is not at all like copier machine paper, and partly by the intense patterns and color combinations in the banknotes, which make it very difficult for a copying machine to reproduce them accurately. We have to be ahead of the technology, which means we have to redesign the product every 10 or 15 years. จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะปลอมธนบัตรได้เนียบขนาดไหนก็ตาม ก็ยังสามารถที่จะตรวจสอบได้อยู่ดีนะคะว่าปลอมหรือเปล่าหรือไม่ปลอมอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะคะยังไงก็ตามไม่คุ้มหรอกที่จะมานั่งปลอมแบงค์ปลอมธนบัตรอยู่เนี่ยเพราะว่าโทษรุนแรงมากเลยนะที่สำคัญก็คือมันผิดด้านคุณธรรมอยู่แล้วนี่ถูกไหมครับใช่คนก็ทำมาหากินแทบเป็นแทบตายเนาะนี่มาตั้งปั๊มแบงค์ออกมารวยแล้วเงี้ยไม่เลวนะคำนี้ครับน่าสนใจ counterfeit นะครับธนบัตรปลอมความจริงนะคะคำนี้นี่น่าจะแปลว่าปลอมเฉยๆนะคะอะไรปลอมก็ได้คำเต็มนี่ควรจะเป็น counterfeit notes อย่างนั้นนะครับถึงจะเป็นธนบัตรปลอมนะคะแต่ว่าความที่พูดกันจนชินปากก็เลยย่อกันจนมีนิสัยนะคะเมื่อพูดแค่ว่า counterfeit ก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นธนบัตรปลอมตอนนี้ไปพบคุณนาตาลีนะครับเป็นตัวจริงนะฮะไม่ปลอม Has the public's use of banknotes changed? The use that the public make of paper money is rather less today than it was, say, 20 or 30 years ago. Typically, a man or woman working in a factory today will have their salary paid to them by a check. Whereas 20 years ago, probably somebody came around and gave them an envelope with banknotes inside it. That has changed. People now, when they go shopping, don't pay large amounts of cash across the counter. They use a credit card, or perhaps they use a check. So people can economize on banknotes. We print as many banknotes as the public want to use. But the relationship between the amount of banknotes we need to print and the amount of money the public can spend has changed. Can be done. Can be written. Can be loved. Can be recognized เหล่านี้ครับเป็น participle ทั้งสิ้นนะคะคือว่าถูกกระทำหรือว่าภาษาไทยเรียกว่ากรรมวาจกนั่นเองนะคะใช้กริยาช่องที่3ค่ะบางกริยานะครับใช้แค่เติม ed ก็รู้เรื่องแล้ว loved recognized แต่ว่าบางกริยานี่สิคะจะเปลี่ยนรูปไปเลยว่าเช่นว่า do did done write wrote written eat ate eaten go went gone อย่างนี้ทำไมไม่เติม ed กันซะให้หมดล่ะคะชาวฝรั่งทั้งหลายค่ะมันจะได้แบบไม่ต้องมานั่งจดนั่งจำโดยเฉพาะเราผู้ซึ่งไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยล่ะค่ะถึงต้องใช้บ่อยๆครับพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆได้ยินบ่อยๆมั่วบ่อยๆอีกหน่อยพอเก่งแล้วก็ไม่ต้องมั่วอีกแล้วเพราะฉะนั้นใช่ไหมเริ่มมั่วได้แล้วล่ะค่ะ จะได้อีกหน่อยจะได้เก่งไงแต่เดี๋ยว
เริ่มโดยไม่มั่วอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอคะได้หรอกมันไม่ใช่ภาษาเราทุกคนต้องมั่วก่อน ตอนเริ่มนะครับเอาได้เลยครับChris Bailey explained that the Bank of England is the government's bank. The bank gives financial advice to the government and then carries out the government's financial policies. He also talked about one of the other main jobs of the Bank of England. It prints all the banknotes. And it has to protect the public against forgery. That's when false banknotes are produced by criminals. This is what Chris said. Notes could be forged, and people use some quite simple methods to do this. Notes might be forged on a colour copier. That's a colour photocopier. The Bank of England isn't an ordinary bank. You can't open a bank account there. Well, you can't unless you work there. So what banking services does the Bank of England provide for the people who do work there, its staff? The services that the bank provides to its staff customers are the same as those provided by a commercial bank. Cash can be drawn out across a counter. Cash can be drawn out through the automatic teller machines, which commercial banks, of course, have on the outside of their buildings. Foreign exchange can be bought, either foreign exchange notes or traveller's cheques. Bills can be paid through banks. It's possible to have your utility bill paid, electricity or gas or telecommunications bills. These can be paid through banks. Taxes can be paid through banks. The Bank of England provides all these services to its staff, just as commercial banks provide them to men and women in general in Britain. Good morning. Good morning. Can I change these dollars into pounds, please? Certainly. 20, 40, 50. Exchange rate's 1.6. All right. There's £31.25. That's fine. There's a £2 commission charge for that. How would you like your money? In fives, please? Certainly. 5, 10, 15, 20, 25. It's 29.25. Thank you. I also have this international money order. Can I pay it into my current account? Yeah, is it in sterling or in dollars? It's in sterling. Yeah, you can take it to any one of the cashiers. Fine, thanks. Okay. There's been a revolution in commercial banking in Britain over the last 20 years. Indeed, a revolution in commercial banking in many parts of the world. Of course, one thing that has changed in commercial banking is the technology. In addition to those technological changes, there's much more competition in banking these days. Nowadays, if you go to a bank and you have a checking account, the bank will probably pay you interest on that checking account because it wants your savings. 20 years ago, that would probably not have been the case. So it's a much more competitive and user-friendly banking system today. You can only have an account at the Bank of England if you work there. And if you work there, it's just like an ordinary bank. With all the usual services. Cash can be drawn out. You can take money from your account. Foreign exchange can be bought. You can buy dollars, pesetas, lira, yen. Bills can be paid through the bank. And taxes can be paid through the bank. Listen again to some of the things that were said in the bank. Good morning. Can I change these dollars into pounds, please? Exchange rate's 1.6. There's a £2 commission charge for that. How would you like your money? In fives, please. วันนี้เราได้ทำหน้าที่กล่าวลาท่านผู้ชมแทนคุณเดวิดเควินแล้วก็นาตาลีด้วยล่ะค่ะแต่ทำไมพนักงานแบงค์
หน้าบึ้งหมดเลย ส่วนใหญ่ครับไม่ถึงกับหมดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่างานที่จำเจน่าเบื่อก็ได้สาเหตุหนึ่งมั้ง งานไหนมันก็จำเจอะ ถ้างั้นก็เป็นเพราะว่าคงสำคัญตัวเองผิดหรือเปล่ามีส่วนนะคะเพราะว่าผู้คนต้องรอเขาอะนะว่าเขาจะมีบัญชาลงมาเมื่อไหร่ให้รอนานแค่ไหนก็ต้องรอนะเหมือนยามที่ท่านเหล่านี้กั้นแผงรถไม่ให้เข้านะไม่เลื่อนนี่เข้าไม่ได้นะฮะก็แต่ต้องเลื่อนให้ทุกคันเลยตรงนี้ไงคะทำให้หน้าบึ้งเพราะว่าไม่ชอบเป็นเบ้ค่ะทำไมเบ้ก็งานนะครับเป็นหน้าที่มีเกียรตินะครับโอ้ยคิดได้อย่างนี้ก็มีงานดีกว่านั้นละมั้งพี่ตู้เพราะฉะนั้น Banks and Money วันนี้จึงจบลงแปลกๆแบบนี้ฮะ